Ladak 16 nong Nomati Mondol Congress asai hem along nelitum Mondol Mohila ahin pen lapente Mondol Congress, Youth Congress ahin pen non hetjong ilitum angjir, ilitum abong Nomrota Ingtipi aphan justice longvek nangji pu nelitum akemang. Lasi non alangliphan justice kepalongji aphansi nelitum kadokave sitame kengkam chejorlo. Lasi alangliphan jongsi justice longle pulote nelitum angdeng kaprek sitame damthu nangkokpo. Athema ilitum Karbi Anglong along so-arlo atum Nagaon punon kaprek kaprek adim along sitame ilitum lason kepho do-olo. Ilitum so-arlo atum aphansi nanglangremlo. Abatai batai labangso akesung pen nelitum so-arlo kephonang. Lasi pini nelitum rat athengno sitame vang nangkoklo. Non do charibom BJP sorkar atum, non dobom asorkar atum sitame alanglitum ta so-arlo aphan paporhaiji lapente so-arlo aphan keraikomji pu alamthe asemi en pensi alanglitum dolo. Lasi labangso asemi konatsi katjuilo, konatsi ingbochoklo. Lasi non abangke long-etlo, ilitum inut aphan kepalonglo, Saddam Hussein pu. Lasi alangliphan ke phasi si pinangji pusi nelitum ahin pen ke dabi ponlo. Parokpa Mondol Congress office along Mondol Mohila Congress ahin pen, adita Mondol Ingtipi aphan candle light kai pon so, alangliphan justice longvek nangji pu aphan nangsi nanglitum pen ta dengponji, isi cherap chitu. Nelitum Mondol Mohila ahin pen lapente Mondol Congress, Youth Congress ahin pen sitame nelitum pini abangke karlitang Nomrota Ingtipi aphan apran karmurdet abangphu aphan ri tarlip pen justice longvek nangji, alangliphan phasi pivek nangji pusi nelitum ahin pen ke dabi. Lapente kevangjilang arni sitame nelitum kachesong pangtang ponthuji. Lapente pi apotsi non so-arlo atum aphan along along sitame kopisi lapu-an kachenek kahelo kedokoklo ma? Non kedobom asorkar atum pi apotsi langdinglo, pi apotsi labangso akesung pen pajok thekthedetlo, pi apotsi ilitum so-arlo aphan lapu-an kachenek kehelo angbong sitame non dobom charibom atum so-arlo atum aphan paporhaiji, so-arlo atum aphan raikomji pu a-slogan pen alanglitum pi apotsi pini ingsamrilo. আজি আমি নমাটি মণ্ডল কংগ্ৰেছ মহিলাৰ ফালৰ পৰা আমি এইটোৱে বিচাৰোঁ যে ছিষ্টাৰ লেট নম্ৰতা ইংতিপি, তাই কেনেকৈ হ'ল, কি হ'ল, আৰু যোন মানুহে এইটো হত্যা কৰিলে আৰু এই লেট নম্ৰতা ইংতিপি জাষ্টিচ পাব লাগিব। আৰু যোন মানুহে এইটো ছাদাম হুছেইন হত্যা কৰিছে, এয়াক ফাঁচী দিব লাগে বুলি আমাৰ নমাটি মণ্ডল মহিলাৰ ফালৰ পৰা আমি জাষ্টিচ আৰু দাবী জনাইছোঁ। হয়, আমি প্ৰতিবাদ কৰিম। আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ মহিলা আৰু জীয়ৰী হয়, ছোৱালী হয়, তাই পঢ়ি আছে আৰু তাই পঢ়া আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ছোৱালীকেইটা বহুত আছে, তেনেকে নগাঁও, গুৱাহাটী চবতে পঢ়ি থকা, সিহঁতৰ কাৰণে আগন্তুক কেনেকে সিহঁতে ৰক্ষা কৰি কিনে পঢ়িব পাৰিব, সিহঁতৰ ভৱিষ্যতৰ কথা আছে, সিহঁতৰ জীয়াই থকাৰ কথা আছে, সিহঁতে কেনেকে এইবিলাকৰ পৰা ৰক্ষা কৰি পঢ়ি সিহঁতে সুস্থ কৰি পঢ়ি আহিব পাৰিব। আৰু তেনেকুৱা সকলো এই নম্ৰতাই যেনেকে পাইছে, আগন্তুক ল'ৰা ছোৱালী তেনেকুৱা নহ'ব বুলি মই এই দাবী জনাইছোঁ। আৰু এই যোনজনে এইটো কাম কৰিছে, তাক নিশ্চয় ফাঁচী দিব লাগে বুলি আমাৰ নমাটি মণ্ডল মহিলা ফালৰ পৰা আমি দাবী জনাইছোঁ। Alangliphan kapathi pu arjulong, lasi laso amonit aphan ke phasi si pivek nangji pusi nelitum Mondol Mohila ahin pen ke, nelitum Mohila hoi pen ke dabi. Lalo, alangliphan justice longvek nangji, lapente lason thakthak, lason ghotona mo non aphi nangkavedetji aphan, kavedet nangji aphansi nelitum kaiketa arjap thipji, lapen avedet nangji, lalo alangli inut so-arlo, so-arlo ilitum Karbi so-arlo, alangliphan ilitum jakong pidun nangji, lapente nelitum kechiningri ponji ke ladak Karbi Anglong, Team Karbi Anglong pusi alanglitum kechipu. Laso Team Karbi Anglong atum alangliphan justice kepalongji aphan alanglitum rapdunvek nangji, lapente culprit aphan do-an sitame nep longvek nangji, athema alangli inutvet keklem un-edet tahai. Sadar Hussain sitame, lasi alangli along ajirpo doji, lasi halaso ajirpo atum, alang logot atum aphan aru nep nang alang ansose labangso a-case la ansose jakong pathe nangji je, ilitum justice longvek nangji, so-arlo ansose mo non aphi labangso akesung pen khojok plot nangji. Alanglitum ke ko-an lone, non dobom asorkar atum so-arlo atum aphan paporhiji, lapente alanglitum aphan pajok vanji pu slogan pen sitame pini pi apotsi lapu-an akesung phonang arelo. Lasi nelitum Mondol Mohila ahin pen sitame se angtong chepidunlo je ansose labangso a-justice kepalongvekji aphansi nelitum ahin pen lapu-an. মুখ্য কাৰ্যালয়ত আমি বিশেষকৈ মণ্ডল মহিলা কংগ্ৰেছৰ নেতৃত্বত আমি আজি ইয়াত বহিছোঁ। কাৰ্বি আংলঙৰে এজনী ছোৱালী ধেন্দাঘাটৰ নম্ৰতা ইংতিপি, ধেন্তা ইংতি গাঁৱৰ বুলি পেলাই আমি ইতিমধ্যে অৱগত হৈছোঁ। তাই কলেজৰ ছাত্ৰী হয়, কলেজত পঢ়ি আছিলে। যোৱা, আমি জনাত, যোৱা 15 জুনত তাই ঘৰৰ পৰা নিৰুদ্দেশ হৈছিলে আৰু 16 জুনত, 15 জুনত নিৰুদ্দেশ হোৱাৰ পিছত 16 জুনত নগাঁও ৰহাত আমাৰ মেইন ৰোডত মানে মৃত অৱস্থাত তেওঁৰ ডেড বডি পোৱা গৈছিলে। আৰু ইতিমধ্যে আমি বিভিন্ন সূত্ৰে গম পালোঁ যে ছাদ্দাম হুছেইন নামৰ এজন ল'ৰা, মুছলিম ল'ৰা, এই হত্যাকাণ্ডৰ লগত জড়িত হৈ আছে বুলি পেলাই আমি ইতিমধ্যে বিভিন্ন সূত্ৰৰ পৰা গম পাইছোঁ। গতিকে আমি মণ্ডল মহিলা কংগ্ৰেছৰ লগতে মণ্ডল কংগ্ৰেছ আৰু মণ্ডল ইউথ কংগ্ৰেছেও সজোৰে দাবী উত্থাপন কৰিছোঁ যে প্ৰশাসনে যিকোনো প্ৰকাৰে হ'লেও ইয়াৰ হত্যাকাণ্ডৰ মূল তদন্ত কৰি মূল বস্তুটো উলিয়াব লাগে। আৰু এই ছাদ্দাম হুছেইন যি একিউজ পাৰ্চন, তাক মানে চৰমৰ পৰা চৰম শাস্তি, ভাৰতীয় দণ্ডবিধি আইনৰ মতে যিমান চৰম শাস্তি দিব লাগে, সেই শাস্তি আমি দাবী কৰিছোঁ। আৰু অনাগত দিনত যদি তেখেতলোকে, নম্ৰতা ইংতিপিয়ে যদি জাষ্টিচ নাপায়, তেতিয়াহ'লে আমি গোটেই কাৰ্বি আংলঙতে মণ্ডল মহিলা কংগ্ৰেছৰ নেতৃত্বত আমি তাত ভীষণভাৱে প্ৰতিবাদ কৰিম আৰু ভৱিষ্যতেও যাতে এনে ঘটনা নঘটে তাৰ বাবে প্ৰশাসনকো চকু ৰাখিবলৈ দাবী জনাইছোঁ। আৰু বিশেষকৈ স্পেচিয়েলি এটা কথা ক'ব বিচাৰোঁ যে আমি এই চৰকাৰৰ দিনত আপোনালোকক এটা কথা জনাব বিচাৰোঁ, এই বিজেপি চৰকাৰৰ দিনত নাৰী যে সুৰক্ষিত নহয়, বাৰে বাৰে যে নাৰী যে উপেক্ষিত হৈ আছে, তাৰপিছত লাঞ্ছিত হৈছে, ধৰ্ষিতা হৈ আছে, হত্যা হৈছে, এইটো এটা আমাৰ জ্বলন্ত প্ৰমাণ। এজনী কলেজীয়া ছোৱালী কি প্ৰকাৰে কেনেকে ছাদ্দাম হুছেইনক লগ পালে আৰু কেনেধৰণৰ মানে হেৰি, কি কামত মানে জড়িত হৈ পেলাই হত্যা কৰিলে, এই বিষয়ে আমি প্ৰশাসনক তদন্ত কৰিব বাবে দাবী জনাইছোঁ। আৰু যিজন একিউজ ইতিমধ্যে ধৰিছে প্ৰশাসনে, তেখেতক মানে একদম চৰম শাস্তি, ফাঁচী দিবৰ কাৰণে আমি দাবী জনাইছোঁ, যাতে আগন্তুক দিনত এনে কাৰ্য কৰিবলৈ আততায়ীসকলে বা এনেকুৱা ধৰণৰ ধৰ্ষণকাৰীসকলে বা তেনেকুৱা ধৰণৰ যিবিলাকে বেয়া কাম কৰে, তেওঁলোকে যাতে আইনক ভয় খায় আৰু কমচে কম অন্তত এই সময়খিনিত যাতে আমাৰ নাৰী সুৰক্ষিত হৈ থাকে, আমাৰ মা ভনী সুৰক্ষিত হৈ থাকে, এই বিষয়ে আমি সজোৰ মানে দাবী জনাইছোঁ। আৰু আপোনালোকক বাৰে বাৰে কৈছোঁ যে প্ৰশাসনৰ লগতে গোটেই চৰকাৰ ব্যৰ্থ হৈছে চাৰিওফালৰ পৰা। আজি এজনী ছাত্ৰীক সুৰক্ষা দিব নোৱাৰে, এজনী এটা মহিলাক সুৰক্ষা দিব নোৱাৰে, তেওঁলোকে বেটি বাচাও বেটি পঢ়াওৰ কথা কয়, তেওঁলোকে কিবা সেই মহিলাৰ ওপৰত বহুত স্কিমবিলাক হেৰি কৰে, কিন্তু নাৰীক সুৰক্ষা দিয়াত সম্পূৰ্ণভাৱে ব্যস্ত হৈছে, মানে ব্যৰ্থ হৈছে। আমি এই চৰকাৰক আমি গৰিহণা দিছোঁ আৰু এনেধৰণৰ মানে কাৰ্যৰ পৰা যাতে সমাজখনক বচাব পাৰে, তাৰ বাবে আমি প্ৰশাসনক দাবী জনাইছোঁ। ধন্যবাদ।